Aya, sabi do we. Ete buni ke video banabole ahi disile, tai khan para eman bhal para bhat sabji banai kena thakise. To khai dibole ase de. Bishi thanks cho. Apni khan dikhi ase. Eman patla hoi jaise we. Kha sa laga bi khabole mon nai kena na. Sabi na, eman komjor hoi jaise. To morom para apni khan buni ke help kori dibi de koi kena request kuri ase de. Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, apni khan sob jane ase, buni Atong la. Tai jodi kunba notun sai thakishe confuse khabo, etu karne moi olop short para koi dibo. Tai duita bacha ke janam di kena ase, twins. To ena hoina, sabi na eman patla ase, body bi na. To pet bishi dangor hoi ja para, etu bacha para bitor para grow hoi kena, tai la lungs tu unbalance hoi kena ase. To mane lungs tu ekta opor te, ekta niche te na. Ena hoina tai sas bi lobole, ghuma bole bi sas bi lobole digdar, eneka ki ki hoi kena ase. Aro moi age te tai la video update dise, to apni khan para help kora tu 40,000 eneka aise. To etu para, tai khan referral hospital para treatment loi thakise, hoile 2 din thakise na 3 din thakisile? Moikhan 4 din thakise, 4 din. 4 din na? Ena hoina bill tu 39,000 something eneka olaise. To eni kobi 40,000. To etu piche te tai khan poisa nathaki kena ulai jaise. To yate ahi kena tai khan prayer home te jaise koise. To 21 days buhibi koise tai khan ke. Hoile bi buni para etu bikha para napari kena ulai jaise aro plus tai laga treatment laga time bi ulai jaise, time poncha ase. Etu karne aro apni khan laga help mangibole ahise. Hoile bi etu story hoi kena ase, aro koi dise. Hoile bi aro, poila etu ekta video update dia time te brother para kotha koa time te tai laga awaz bishi kamti ase aro ki ki apni khan, ki ki koi thakise na. To etu asol tu enika ase, tai bi enika kitia bi video enika bana laga kitia bi experience bi nai. To etu karne olop sorom bi khaise hobola aro plus adat nai na. To kotha bi eni kinka kobo etu bi mon te nathaki kena eni mon te ki ulaise etu koi dise. Etu karne brother bi koi ase ki eni tai bi apni khan ke sorry mangbo enika na. To etu hi ase, etu karne eni manu para galti hoi jai na, to biya napabi. Acha, to brother, apuni eni first moi laga viewers khan ke kiba ekta duita kotha koi dibi, olop jor para koi dibi. Bishi khushi pai ase, apni khan ke bi sorom bi lagi hoile bi upai ekta nathaka para apni khan ke bi bishi disturb di ase. Aro etu brother para koa nishina moikhan tu treatment adha te para ulai jai kena poisa khotom hoi kena napari kena ami khan tu ulai jaise aro prayer home te bi jai saise ami khan aro tate prayer home te moikhan ke tu 21 days dise aro eni 15 days ena tu boise moikhan tate na etu hospital te para moikhan ke dawai khan dise na etu khai thakibi de koi kena etu kha time te tu bhal para boise etu maiki bi na. Hoile bi dawai khotom hoise, etu bohibole ekdam napara hoi jaise, etu diktar pai thakise na, rati te, din te, etu khuna khumai kena tai ke bi bishi dukh pai thakise, etu bikhai para na. Aro tate etu pastor khan para bi koise, "To jai kena upai nai, treatment aro jabi de," koi kena olai dise moi jan ke tu. Aro olai kena, acha koi kena olaise, tate tu toh upai nai na. Olai kena, ami khan tu treatment jabole napara ase, napara hoi ase. Poisa para? Oh, ki lobole poisa nai na. Prayer home te tu acha koi kena olaise. Duijon bi ama tu ase, hoile bi baba tu nai ase na? Tai ke bi baba nai, moi ke bi baba nai. Iman dukh te ase, aro ena problem tu kun ke bi kobole napara ekta ase na. Etu para, etu apni khan ke hi aro request mangibo na ki koi kena aha laga ase. Etu para, para manu para tu madad kuri dibi, etu para bi morom para na. Aro napara manu tu koa nishina prarthana bi bishi lage apni khan laga, aro ami khan para bi apni khan ke prarthana te rakhi dibo koi kena koi jani di ase. Moi para tu eku dibole nai, apni khan ke hoile bi Isor para hi blessing kuri dibo koi kena ami khan para bi prarthana te loi dibo. Chalo, thik ase. Thank you so much. Koa nishina sabi, eman adat nai enika camera face kura tu na. Hoile bi tai bi enika try kuri kena apni khan ke madad mangibole try kuri ase. Boni ke kotha kuribo dibo koile bi tai ni boha bi sas bishi bhari nishina na. Aro bhal para kotha bi jor para kobo napari kena ase. Tane boni ke tu eku kobole nadi jabo. To enika ase, GPay number tu moi description te di kena ase. To tate ajikali tu transaction laga limit ase to. 5000, 6000 ahise koile tu nijor limit punchise koi kena naja hoi jai na. Etu karne tai khan la khandan khan la ki ki lagai ni sob milai kena pasta choita enika moi di dibo. Kun kun tu ula hoile bi pathai dibi, eku nohoi, sob tai khan lagai ase. Aro jodi kiba hoise koile moi la bi di dibo. Hoile bi with proof, etu apni khan laga samne te mini statement bi dikhai dibo moi kiman receive hoise koi kena na. To etu hi ase. Aro bishi thanks apni khan para madad kuri kena. Kobo koile tu poila para tu olop tu aram pai ase. Poila first video bana aro aji log pa tu olop tu difference pa ase. Hoile bi koa nishina main tu sas noloise koile tu moi khan tu muri jabo to na. To main tu tai etu hi problem hoi ase. Sas lobole digdar pai ase na. To etu karne aro plus tai laga treatment laga time puncha ase. Hoile bi poisa nai. Etu karne aro tai jun bi koise, "Aya, enika apni laga viewers khan ke bi eman disturb di thake." To kobole bi sorom bi lage, hoile bi upai nai, etu karne ene aro ekbar enika request kuri dibi, enika koa karne moi bi bacha khan ke school te drop kuri kena ene direct ahi jaise moi bi ta. To enika ase, aro moi tu apni khan tu help kuri dibo koi kena etu tu guarantee. Etu tu moi jani ase apni khan tu help kuribo koi kena na. To etu hi ase, aro plus tai khan treatment kinika jaise, kinika jai ase na. Kile referral hospital te tu video banabole allowed nai. Doctor khan para hi allowed nokore. Kile ase najane etu tu na. Hoile bi moi khan poila ekjon bemar thakise to request kurise hoile bi permission dia nai. To etu hi ase. To etu karne tai khan treatment loa laga tu etu video tu banabo naparibo. Hoile bi tai khan video, treatment loi kena aha piche te kinika hoi ase aro doctor para ki koise, etu apni khan ke update loi kena ahibole, jaldi ahibole try kuribo moi. Aro doctor para koa tu buni tu time tu lagibo koise, olop bhal hobole na. Time tu lagibo koise. Hoile bi dawai laga dam hi bishi ase etu. Main tu etu lungs para, hoi, lungs para etu heart laga usor te bohi jaise tu na. To ghuma time te etu heart laga upor te touch hoi jai na. To etu para heartbeat bi fast hoi jai. Ketiaba to tai laga ni enika efane sas laga chest te sa time te tu na enika bi kape hoi. Tai la chest part to enika bishi dukh pai ase. To video te tu apni khan ke details tu kobo napare. Enika ase, etu ase, utu ase, enika tu details kobole mon hoile bi kobo napare. Mota hoise koile tu enika ulai kena bi apni khan ke bi dikhabo paribo, enika hila laga bi na. Hoile bi maiki ase to etu khan bi dikhabo napare. Hoile bi ni apni khan to madad kori dibo koi kena eman dangor biswas kori kena tai duijon bi enika apni khan ke biswas kori kena apni khan laga osor te ahi ase. Aro moi bi apni khan to tai duijon ke help kori dibo koi kena ini bi eman madad kori kena ahise. Aro ini enika middle te tu nachar dibo koi kena moi bishi dangor biswas kori kena ahi ase to apni khan ke bishi dangor thanks di ase. Apni khan para enika help kori di kena kam tu moi kori ase, up down tu moi kori ase na. Hoile bi asol kam tu apni khan karne hi ase to. Apni khan para poisa na dise koile tu moi berai kena kam nai. Na nohoi? To moi tu apni khan para poisa dia, etu tai khan laga hath te dia. Moi tu khali kobi ini messenger na. Khali moi etu ki kobo, kam kori dia lagai ase moi. Hoise koile apni khan nadalise koile to moi tu eku kam nai na. To moi bi apni khan para enika moi bemar manu khan ke loi kena aha time te apni khan para enika madad kori dia tu bishi khushi pai. manu khan para koi to, "Eh, Naga manu tu na, bishi kiba ase hu, tu ase hu, itu ase," koi thake. Hoile bi moi koi, manu ki ki koi thakibi, hoile bi Naga manu nishina understanding nai de. Moi khan kiman manu bimar manu iman muribo thaka bi bachai kena ahise na. To etu sob apun khan laga blessing para ase to, apun khan para morom kuri dia para ase to. To etu blessing tu apun napabo pare eku nohoi. Le apun laga future, apun laga bacha khan na, takhan para etu blessing tu pabo to. To etu karne aro enika bhal kam kuri thakibi koi kena etu janai di ase. To aji tu poila para update di kena ase, iman lamba update tu noloi jabo aji tu. To etu part he ase. Aro buni tu ini sabi ini iman dukh kuri kena bohi ase. To ghumabole bi napare, ini uthi kena bohibo, nohole etu kapra para etu bandi kena enika bohi thake. Morom bi lage na. To etu karne moi bi kinika kuribo ho, enika bhabi thake hoile bi upai bi nai, aro apun khan ke bi iman disturb dibole bi mon nai. Hoile bi upai nai, etu karne eni ahi jaise. To koa nishina GPay number tu moi pura description te di kena ase. Apun khan jai kena check out kuri lobi koi kena etu request kuri ase. Aro aji laga update tu eti para he end kuri lobo. Hoile bi moi jaldi tai duijon laga update aro apun khan ke ani dibole try kuribo. To morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video tu log kuribo de. Bye bye.